Ulangi lagi. Satu. Dua. Tiga. 2, 5, 3, 6, 4, 7, 8, 6, 7, 8, 2, 3.